Puncak peringatan Hari Jadi Provinsi Kalimantan Selatan ke-74 tahun 2024 akan digelar di panggung terbuka Siring Sudirman Banjarmasin pada Rabu 14 Agustus 2024. Pada puncak peringatan Hari Jadi Provinsi Kalimantan Selatan ke-74 tahun 2024 ini nantinya akan dimeriahkan penampilan tari kolosal serta kesenian mamanda. Puncak peringatan Hari Jadi Provinsi Kalimantan Selatan ke-74 tahun 2024 akan digelar di panggung terbuka Siring Sudirman Banjarmasin pada Rabu 14 Agustus 2024. Nampak puluhan tenda pun sebagian sudah terpasang baik di halaman kantor lawas Gubernur Kalimantan Selatan maupun di sepanjang Jalan Sudirman wan Jalan Keramaian Banjarmasin Tengah, baisukan Senin 12 Agustus 2024. Pada puncak peringatan Hari Jadi Provinsi Kalimantan Selatan ke-74 tahun 2024 ini nantinya akan dimeriahkan penampilan tari kolosal serta kesenian mamanda. Demikian dipadahkan Kepala UPTD Taman Budaya Provinsi Kalimantan Selatan Suharyanti S.Sn, wayah ditakuni Prima TV. Pada pagelaran kali ini, Taman Budaya Kalimantan Selatan, ujar Suharyanti, bersinergi dengan berbagai sanggar serta sekolah karena nang terlibat pada tari kolosal sebanyak 180 seniman dari lintas generasi. Untuk hari jadi nanti yang akan dilaksanakan pas tanggal 14 ya hari-harinya. Jadi Taman Budaya akan menggelar tari kolosal yang jumlah penarinya itu ada 100, kalau jumlah penarinya ada 120. Tetapi kalau timnya, karena nanti dikemas dengan mamanda, dari mamanda itu juga ada suara dipa itu semacam prajurit, terus dengan pemusiknya, kalau totalnya itu semua yang terlibat di dalam hari-harinya itu 180 seniman yang terlibat di dalam hiburan hari itu, hari jadi provinsi, ya, yang jumlah itu. Jadi totalnya ada sudah pemusiknya, terus hadrah, terus penarinya, plus pemainnya mamanda. Totalnya ada 180. Itu diambil dari sanggar-sanggar kamu? Diambil dari pelajar. Sanggar, ya, sanggar teater jelas, terus sanggar pelajar-pelajar yang ada di, melibatkan lima sekolah SMA, diambil 10-10 masing-masing sekolahan, dan sisanya ada, apa namanya, dari sanggar tari. Suharyanti mengharapkan Gubernur Kalimantan Selatan Sabri Nur turut terlibat dalam pagelaran mamanda nang mengangkat tema Kada Bapajahan Semangat, Kada Sing Hantaan, Gasan Banua. Nantinya jua akan melibatkan bubuhan kepala daerah di 13 kabupaten wan kota. Suharyanti berharap pagelaran puncak peringatan Hari Jadi Provinsi Kalimantan Selatan ke-74 tahun 2024 nang melibatkan ratusan seniman dari berbagai generasi ini bisa menjadi salah satu cara dalam memajukan kesenian di Banua Kalimantan Selatan. Itu 120 semua penarinya. Itu tadi ditambah dengan Saradipa. Saradipa itu prajurit yang nanti akan menjemput paman di saat Bapak Gubernur sampai ke arena acara, terus disambut prajurit untuk diantar ke persinggahan atau tempat duduknya. Terus acaranya memang sedikit dikemas dan mamanda, dan insya Allah nanti ada beberapa kepala dinas-kepala dinas yang terlibat di dalam mamanda itu. Pamannya ikut main, Bu? Kita menunggu, harapan kita paman ikut main, harapan kita. Tapi yang jelas, kemasan dari mamanda itu memang agak beda dengan tahun yang lain karena kita lebih banyak melibatkan, apa, kepala-kepala dinas di dalam kegiatan itu. Berbagai rangkaian kegiatan untuk menyambut peringatan Hari Jadi Provinsi Kalimantan Selatan ke-74 tahun 2024. Rangkaian sejumlah kegiatan mulai nang berskala lokal maupun nasional bahkan internasional. Event-event nang diselenggarakan di antaranya pameran lukis, melukis mural, karasminan budaya Seribu Sungai di Taman Budaya Kalimantan Selatan, virtual run di Bangkasel, kejuaraan internasional paralayang, konser Rhoma Irama, Festival Budaya Pasar Terapung, Pekan Olahraga Wartawan Nasional, Karnaval Geopark Meratus wan lomba pawai budaya, sepak bola dewasa wan legend, kejuaraan gentole wan paralayang di Tahura Sultan Adam, Uncle Hard Enduro di Kiram Park, Gerak Jalan, Pekan Olahraga Rakyat BRID Provinsi Kalimantan Selatan. Penanaman pohon di Bandara Syamsudin Noor, Gowes Park Meratus di Kiram wan Tahura Sultan Adam, atraksi pesawat terbang di langit Tahura Sultan Adam, Geopark Meratus Great Culture Carnival, lomba masak serba iwak wan sosialisasi Gemar Iwak, rekor MURI 1000 seniman hadrah di Lapangan Murjani, kreativitas nasional Kemenpora RI di Lapangan Murjani wan Expo Kalsel di Lapangan Murjani Banjarbaru.